يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلاه يا رب صل على محمد من بالسخاء والوفاء تخلاه صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق يا رب صل على محمد واسل وسهل ما قد تعوى يا رب صل على محمد واسل وسهل ما قد تعوى يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق يا رب صل على محمد وافتح من الخير كل مغلاق صل على محمد وآله ومن بالنبي تعلق يا رب صل على محمد ومن بالنبي يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يعشق يا رب صل على محمد وآله ومن للحبيب يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي توسل يا رب صل على محمد ومن بحبل النبي يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفار عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم بالإنجيل كزرع أخرج شطأه فأزاره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. إذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواجه برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجده وعظمه علما وبسط له من فائز المنة ما جرت به في أقداره القسمة فأرسل إليه مشرق خلقه وأجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرف في عوالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المن الذي تكرم به المنان وما أعظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان صورة كاملة ظهرت في هيكل فتعطرت بوجودها كناف الوجود وطرزت برد العوالم بتراز التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم كرسيه الواسع تجليه قضى بانتشار فضله بالقريب وشاسع
الواسع، فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد، ولا يمل تقراره بكثرة ترداد، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان يتشرف بوجوده الثقلان، وتنتشر أسراره في الأكوان، فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا أول قلب سروره قد تولى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. يا قلب شوقه قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. يا أول قلب حبه قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا، جل من شرف الوجود بنور غمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن أعلى مقام، وتناهى بمجده وتعالى، لاحظت العيون فيما اجتلته بشرا كاملا يزيغ الضلالا، وهو من فوق علم ما قد رأته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان، ويحار في تعقل معاني الجنان. انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود خلقي نور. فتبارك الله من إله كريم، بشرتنا آياته بالذكر الحكيم ببشارة، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فمن فاجأته هذه البشارة وتلقاها من قلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم والصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى شرقت أنوار نبينا فاجتهى الكون شهور في ربيع الحل فينا نور أنوار الجنود. مرحبا يا نور العين، مرحبا كل الزهور، مرحبا يا الحسين يا حبيبا للغفور. أنت شمس أنت قمر، أنت شمس أنت قمر،
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها في الصدور من الإيمان قواعد وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهد صلى الله عليه. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فكان في ظلمة جلد المستبصرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر
اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في قلة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة الله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتسل بها روح صلاة يتسل بها روح المصلي عليه صلاة يتسل بها روح المصلي عليه فينبسط في قلبه نور سر تعلق به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المجد بقربه وتفيأوا للال شرف العصر بوده وحبه ما أطر الأكوان بنشر ذكراهم نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، فلما تعلقت إرادة الله في العلم القديم بظهور أسرار التخصيص للبشر الكريم بالتقديم والتكريم، نفذت القدرة الباهرة بالنعمة الواسعة والمنة الغامرة، فانفلقت بينة التصوير في العالم المدرك الكبير عن جمال مشهود بالعين، حاول لوصف الكمال المطلق والحسن التام والزين، فتنقل ذلك الجمال الميمون بالأصلاب الكريمة والبطون، فما من صلب ضمه إلا وتمت عليه من الله النعمة، فهو القمر التام الذي يتنقل في بروجه ليتشرف به موطن استقراره وموضع خروجه. وقد قدت الأقدار الأزلية بما قدت، وأظهرت من سر هذا النور ما أظهرت، صلى الله عليه وخصصت به من خصصت، فكان مستقره في الأصلاب الفاهرة والأرحام الشريفة الطاهرة، حتى خرج في عالم الشهادة بشرا لا كالبشر، ونورا حير الأفكار ظهوره وبهر، فتعلقت همة الراكب لهذه الحروف بأن يرقم في هذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور معروف. فإن كانت الألسن لا تفي بإسر أوصاف ذلك الموصوف تسبيق للسامعين من خواص المؤمنين، وترويحا للمتعلقين بهذا النور المبين صلى الله عليه. وإلا فأنا تعرب الأقدام عن سؤون خير الأنام، ولكن هزني لا تدويني ما حفظته من سير أشرف المخلوقين، وما أكرمه الله به في مولده من الفضل الذي عم العالمين، وبكيت آيته في الكون منشورة على مر الأيام والشهور والسنين، داعي تعلقي بهذه الحضرة الكريمة وليل التسلك إلى سماع أوصافها العظيمة. ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، ولعل الله ينفع به المتكلم والسامع، فيدخلان في شفاعة هذا النبي الشافع، ويتروحان بروح ذلك النعيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه. سبحان من ذكره عز لذاكره، فهو الجالس له الله الله. سبحان من ذكره عز لذاكره،
مجالس ذكري روضة جناني فقيد فيها رافعا والختم مولاه سبحان من ذكره عز لذاكره وهو الجالس له نحن العبيد له بذكره شرفون أنا وفخر العبد مولاه سبحان من ذكره عز لذاكره وهو الجالس له أهل الوفاء لمن وفاهم إنهم عطايا فبصير بما هم أهل الوفاء لمن وفاهم إنهم صف القدس لما هم نبتوا لمن أتاهم أهل الوفاء لمن وفاهم ذات حياة قصير وكل البرايا أهل العطايا أهل العطايا لمن أتاهم أهل قصيدهما وصلي وسلم ربي وأنعم ذل وأكرم المصطفى ومهلا اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ومنذ علقت به هذه الذرة المكنونة والجوهرة المصونة والكون كله يصبح ويمسي بسرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوقة إلى بروز متشوقة إلى إدراك جواهر كنوز وكل دابة لقريش نطقت بفصيح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملت في ذلك العام إلا تدري حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام
ولم تزل الأرض والسماوات متضمخة بأطر الفرح بملاقاة أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور. فأسر الله في الوجود بهجة التكريم وبالستر في العالم الكبير مائدة التشريف والتنظيم ببروز هذا البشر الكريم. أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. فحين قرب والوديع هذا الحبيب علنت السماوات والأرض ومن فيهن بترحيب فامطار الوجود لله على أهل الوجود تشهد ورسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعي سبحان الله والحمد ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. والقدرة كشفت جناح هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور فأنفذ الحق حكم على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يهجر عند مده أمة تأنيسا لجنابها المسؤول ومشاركة لها في هذا سمات الممدود. فهدرت بتوفيق الله سيدة مريم والسيدة آسية ومعه من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله له زوره وجود هذا المولود فانفلق سبه الكما من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مزين الله بالتعظيم والسجود. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا وبوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد. الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك
بالحسن تبرر الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينبت حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المعبل الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فليربي كل حمد جل أن يحصره العد إذا حبانا بوجود المصطفى الآل محمد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا يا رسول الله أولا مرحبا بك إن بك نسعد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين مرحبا وفي جاي إليه مرحبا جود وبلغ كل مقصد مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا جد الحسين ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد صلاة الله تغشى يا الله أشرف الرسل محمد يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الهادي محمد يا الله سلام مستمر كل حين يتجدد ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركات الهادي محمد صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد
وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تليق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا، وأوصاهم بالمؤمنين حلما ورفقا، برا رؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له خلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزء، إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معزلة، وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة، وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية، ومن نصر به تعطرت الطرق والمنازل، وبأرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية، والمنفرد في خلقه وخلقه بأصرف خصوصية، فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقا عن زين الوجود صلى الله عليه. أجملت في وصف الحبيب وشانه، وله العلا في مجده ومكانه، أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه صلى الله عليه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده علم من وقائع مولد النبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عدة الأقلام في هذا المقام، وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الخلق كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم واشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام، مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام. نسأل الله الرحمن رحمة على الدوام. مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام. بجاه رسول الله نسأله حسن الختام. مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام. محمد نور الله ما حوت كل الظلام. مرحبا يا رمضان، مرحبا شهر صيام. محمد نور الله ما حوت كل الظلام. مرحبا يا رمضان،
لأجمع ما لا يرام. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. أنت شافعنا وأنت بدر التمام. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. أنت شافعنا وأنت بدر التمام. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. أنت شافعنا وأنت بدر التمام. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. منك الشفاعة في يوم القيامة. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. عليك صلاة الله وسلامه التمام. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. وعلى آلك وصحبك على مر الأيام. مرحبا يا رمضان مرحبا شهر الصيام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعبد الأبدان والشفاء من الأبصار وأضيائها. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وسلام الله خزائن الله نورا ودخول من المؤمنات والمسلمين والمسلمات فرجا وفرحا وسرورا وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ولما نظم فكر من دراري الأوصاف المحمدية ركودا توجهت إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يجعل سعي فيه مشكورا وفعلي به محمودا ويقضي عملي بالأعمال المقبولة وتوجهي بالتوجهات الخالصة والصلاة الموصولة. اللهم يا من إليه تتوجه الأعمال فتعود صافرة وعلى باب عزته تهت الرحال فتغشاها منه الفيوضات الغامرة. نتوجه إليك بأشرف الوسائل لديك سيد المرسلين عبدك الصادق الأمين سيدنا محمد الذي عمت رسالته العالمين أن تصلي وتسلم على تلك الذات الكاملة مستودع أمانتك وبإذن سرك وبذرة دعوتك الشاملة على بالأكبر على المحبوب لك والمخصص بشرف الأفخار في كل موطن مواتن القلوب ومظهر قاسم ذلك بعبادك وساكي كوسل شركة أهل ودادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وأهل القدرة الكرام من أحبابه. اللهم إنا نقدم إليك جاه هذا النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف المقام العظيم أن تلاحظنا في حركاتنا وسكناتنا بعين عنايتك، وأن تحفظنا في جميع أطوارنا وتقلباتنا بجميل رعايتك وحسن وقايتك، وأن تبلغنا من شرف القلوب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا، وتتقبل منا ما تهربنا به من نياتنا وأعمالنا، وتجعلنا في أفضل هذا الحبيب من الحاضرين، وفي طريق اتباعه من السالكين، والهاكيك وهاكيم من المعدين، ولعهدك من الحافزين. اللهم إنا لنا طمعا برحمتك الخاصة فلا تحرمنا، وزنونا جميلة هي وسيلة إليك فلا تخيبنا. آمنا بك وبرسلك وما جاء به من الدين، وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقابل المذنب، أن تقابل المذنب، أن تقابل المذنب والمسيء بالإحسان والسائل بما سأل. اللهم صل على الخاتمة والقلب الخاتمة والمؤمل بما أمل، وأن تجعلنا ممن نصر هذا الحبيب ووازره وواله وظهره وعم ببركته والشر في جهد أولادنا ووالدينا وأهل كترنا ووالدينا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات، وأهل مريض الدين القويم بجميع أقدار منشورة، ومعلم الإسلام والإيمان بهذه المعمورة معنى وسورة. واكشف اللهم كربة المكروبين، واقضي دين المدينين، واغفر للمذنبين، وتقبل توبة التائبين، وانشر رحمتك على عبادك المؤمنين أجمعين، واكفي شر المعتدين والظالمين، وابسط العدل بولاد الحق في جميع النواحي والأقدار، وأيدهم بتأييد من عندك ونصر على المعاندين من المنافقين والكفار. واجعلنا يا رب سلم من جميع البلايا، واجعلنا يا رب بلسان حسين من جميع البلايا، بلسان حسين وبالعز المكين من الذنوب والخطايا، وادمنا بالعمل بطاعتك وسلك في خدمتك قائمين. وإذا توفيتنا فتوفنا مسلمين مؤمنين، واختم لنا منك بخير أجمعين. وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Jadi sebelum kita bertahlil, kita berkisah sedikit, karena malam ini kita berhaul daripada guru kita, yaitu Al-Habib Abdullah bin Syekh Abu Bakar bin Salim, atau yang dikenal dengan Habib Merah. Nah, itu adalah guru yang pernah mengajar di sini, yang mengajarkan daripada ilmu-ilmu ma'rifat, ilmu laduni segala macamnya. Beliau meninggal 2 tahun yang telah lalu setelah nisfu. Habis nisfu, sebelum nisfu, sebelum nisfu, sebelum nisfu. Jadi sebelum meninggal itu ada menelpon aku bahwa Habib mau berangkat ke Tenggarong karena pembukaan majelis pertama di sana. Majelisnya itu ada di Samarinda ada, tapi di Tenggarong pertama kali. 3 minggu sebelum meninggal itu ada di rumah sini, dan yang tidak pernah beliau lakukan yaitu mandi dan menasehati daripada kita semua, terutama Subhan di Mama Isitin. Nah, jadi ada Jodi Mama Isitin dulu.
Nah itu karena apa? Sidin memamai sayang, mamayan sidin mamayan sayang ya lah, ketahuan. Awal pertemuan kita lawan Habib Merah itu bulan Maulid tahun 2018 kalau ada salah ya lah. Memang sudah lama tahu kita lawan Habib Merah itu, akan tetapi berhadapan langsung baru 2018, di mana awal pertemuan itu ketemu beliau di Banjarbaru. Ames itu ujar sidin bahwasanya ulun mau ke tempat pian, mau ikut maulidan juga, mau ikut, bukan membuka, bukan, tapi mau ikut, itu adabnya, mau ikut maulidan. Ambas itu kita iakan. Nah beberapa hari kemudian ada kawan kita yang mana kita dahulu kan sering rancak juga orang Banjar tuh guring di teras ini. Nah ini kan tempat peraduan hubungan nikam ya lo, yang koler bulik, yang dikunci ya lo, yang sakit hati, yang habis di ya begitulah ya lo. Jadi peraduannya banyak kesini ya. Habis itu sekitar pukul 2:30 itu ada kelutuk-kelutuk kayak bunyi. Nah, jadi dilihat 2:30 malam dini hari itu siapa? Nah ternyata ada sosok yang laki-laki menaiki kuda jam 2:30 malam. Habis itu jam 2:30 malam diamati, ada wani juga. Kawan kita itu menyuruhkan masuk atau apa kayak apa, ada wani juga, jadi dilihati di luar situ aja. Setelah rumah sini pergi keluar, arah keluar. Nah itu cerita, oh iya kada lawas menelpon hari Rabu, menelpon. Kejadian itu malam Senin. Nah yang sidin datang itu malam Senin. Hari Rabunya menelpon, Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ini siapa ini? Ini ujar sidin, ini Habib Merah. Iya Habib Merah. Kira-kira dapat di mana kamat lah, nomorku ya lah, harus paham juga. Nah habis itu sidin itu menelpon bahwa bepandir bahwa hendak umpat di sini. Jadikah kita jar maulidan? Oh jadi Bib. Nah, seadanya aja jar sidin. Oh iya. Nah habis itu sidin dijemputi oleh Oji. Nah, lalu di sini dulu, di teras. Habis itu di teras, karena kelakuan sidin itu agak sedikit nyeleneh kan, jadi kada lawas di teras. Apa ini maulid sembunyi-sembunyi? Kita adakan maulid di tengah jalan. Waduh kayak apa di tengah jalan? Jadi maulidannya di tengah jalan. Waktu itu masih ada gambarnya loh, maulidan jadi dibikin panggung halus di tengah jalan maulidan. Nah sedangkan harinya itu sudah mulai gerimis harinya. Nah jadi maulidannya di tengah jalan. Nah, terakhir maulidannya pun di tengah jalan juga. Tapi karena hujan beralihlah ke teras waktu itu. Nah itu terakhir yang sidin memadahi ikhlas. Berjuang itu ikhlas. Masih ada kata-kata, masih terekam kata-kata sidin. Mungkin di Instagram masih ada. Instagram majelis. Harus ikhlas. Harus apa lagi? Harus istiqomah. Ikhlasnya apa? Kalaunya orang kada ikhlas ya kada istiqomah. Mengharapkan duit. Sedangkan Habib di sini tidak mengajarkan kita berapa. Kalau mengiau maulidan kita sekian, ya kada ngiau kita sekian. Sepembarinya bila ada, bila kada ada ya kada ada. Nah banyak sampai PRT pun nelpon aku berapa gerang bembari bebuhan pian jar. Kada ada jurang, terserah aja ya Allah. Mun ada dikeluarkan, mun kada ada dicariakan. Ya lah,
Ini macam-macam aja ya. Nah, limbah itu pulang harus ikhlas ujar Sidin. Harus ikhlas, harus istiqamah. Itu adalah pesan-pesan Sidin, wasiat daripada guru kita. Istiqamah itu khairum min alfi karamah. Orang tuh nah, umpamanya Nopa bisa berjalan di banyu, cuma mau atau sembahyang Jumat sebulan 2 kali aja. Nah, kada Nopa kada apa ngarannya, kada harat lagi. Ya kada inya istiqamah itu adalah karamah besar tadi. Nang kayak Habib Merah itu sebulan sekali di sini, sebulan sekali di Sekumpul, sebulan sekali di mana ngarannya perbatasan apa ngarannya Tanjung Tarus lagi kayak Muara Uya anjir. Nah, di Pasir lain Kaltim di Amuntai ada sekali, terus sebulan sekali di Amuntai, di apa di Samarinda sebulan sekali, di mana lagi di apa ngarannya ini di Pengaron sebulan sekali, di Pintu Air sebulan sekali, di sini nih di mana lagi nih di Istanbul sana lagi di apa ngarannya Matraman sebulan sekali, di Bangil sebulan sekali, di Lumajang sebulan sekali, di Surabaya sebulan sekali, di Semarang sebulan sekali. Jadi itu bejijit beteter tuh. Duitnya duit seorang karena sponsornya kalau supported by Abang Kopi. Wah, ya kan? Ada. Nah, itu Mas Farid lah. Nah, jadi itu istiqomahnya Habib. Ujar almarhum Guru Kamran, Guru Kamarudin. Nah, jadi Sidin itu ujar habar juga. Nah, pas aku semobil lawan Sidin kan. Di ada di Australia ada majelisnya. Habib Merah ini di Australia ada. Nah, di Australia ada majelisnya. Ujar Guru Kamran. Nah, tahu bang kita orang-orang kasab ya lah di Australia ada. Ujar Sidin. Nah, kita kada tahu bang ya lah. Nah, merah karena merah itu sunnah dipakai. Kenapa jar? Merah kan itu merah itu karena Nabi itu ada 3 pakaiannya. Pertama putih, yang kedua hijau, yang ketiga merah. Nah, karena merah itu adalah pakaiannya Nabi juga, tapi jarang dipakai kecuali perang aja. Itu pun perang yang sangat-sangat berkecamuk tadi. Misalnya perangnya dingin aja, kawa jadi pandirakan ya Allah. Nah, itu pakai baju hijau, baju putih aja. Kalau Nabi, kalau perang bajunya habang, itu sahabat melihat di situ bilanya bajunya habang Nabi Muhammad. Nah, berarti ini perangnya ini pacang serius banget nih, pacang ibaratnya banyak nambah matian. Nah, itu kisahnya. Adapun daripada wali Habib Merah ini boleh dikatakan adalah wali majzub, wali yang nyeleneh. Ya udah. Kadang-kadang Sidin pemaulid tasbihnya 3 rangkap. Yalah. Jadi bila sujud atau ruku retak-rutuk ya sini. Retak-rutuk ya. Nah, kadang-kadang pemaulid membawa samurai. Nah, itu yang anehnya membawa samurai. Nah, kenangannya. Kadang-kadang membawa peluit, tapi peluit itu sering dibawa peluit. Nah, peluit sering dibawa oleh Habib Merah tadi. Nah, Amis itu pulang terkenal dengan bekuda Habib Merah ya lah. Nah, jadi kadang-kawa dikisahkan kudanya. Pernah sekali kita memandirakan masalah kuda lawan kawanan. Kadalaus ditelepon Sidin, "Kemana mandirakan aku kehajar." Nah, itu Habib Merah tuh kadang-kawa dianu kayak itu karena Sidin tahu. Nah, karena khawas, apalah khawas itu artinya melihat dengan jarak yang jauh, ditahwakan. Kenapa ditahwakan? Karena tirakahnya sudah sempurna. Ujar Habib Merah, Habib itu puasa
ada 3. Pertama, puasa yang memang kada makan, kada minum. Yang kedua, puasa daripada berbicara. Itu Habib. Yang ketiga pulang puasa yang mana kada keluar rumah selama 3 bulan. Nah itu Sidin pernah bepandir di sini. Makanya Habib Merah itu tirakahnya kuat. Pian sekolah di mana Bib atau taklimnya di mana Bib? Ujar Habib Merah, aku taklimnya di atas langit. Aku belajarnya di atas langit. Karena wali majzub memang seperti itu. Yalah. Nah, lawan juga wali majzub itu kadakawa diiktirat ketulahan. Sidin pernah datang ke sini membawa BH utang. Pernah juga. Kadakawa bang dia yalah. Amun parik itu karyanya tuh ya. Berapa bib BH-nya bib? Ya larit lah. Nah, itu BH pernah jual BH. Sidin dijual Sidin BH-nya ya kada 50.000, 100.000 daripada Habib minta duit ya. Oh ada orang sugih mengetok Assalamualaikum Habib minta duit. Aduh mau kayak itu. Nah, ya kada. Habibnya berjual dupa nih, dupanya nama masih ada sisanya. Jual dupa aja Habibnya. Itu syarat ujar Sidin, syariatnya orang hidup adalah berusaha. Ya kada. Syariat orang hidup berusaha. Jangan syariatnya kada bersyariat, hidup tuh kada bersyariat, kada berusaha aja. Aku jar yang penting beribadah aja jar. Nah, masalah usaha atau makan jar kayak apa nukar susu anak, ya kada. Kayak umpamanya parit kada mungkin juga kaki mall berjalan batis saja, keliling menukar aku wasa cangkir aja. Mungkin lawan duit juga ditanya. Ya kalau lah. Ya kalau ada usahanya mendapatkan duit. Ada nang begawi, ada nang mengajar, ada nang macam-macam, ada nang kantoran, ya kada. Asal jangan mencuntan aja, ya kada. Nah, mencuntan itu berusaha jualan, kami ini aja mengambil, mengusahakan mengambil. Kada dibenarkan seperti itu. Ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ala inna awliya Allah, perhatikan olehmu. Inna awliya Allah, biasanya awliya Allah, wali-walinya Allah tidak pernah takut, walahum yahzanun, tidak pernah pikirakan no nakal sehat bapak maulitan berputar tuh nah seluruh Jawa Timur, Kalimantan Selatan sampai ke Kalimantan Timur tuh bapak adalah hasilnya. Ujar Sidin, aku maulitan pakai duitku seorang tulak. Kayak datang ke sini dari Jawa, dari Lumajang datang ke sini kita kada pernah apa akomodasi transportasi kada pernah. Karena ujar Sidin inilah perjuangan, ada pengorbanan, ya kada. Cinta itu harus ada pengorbanannya, ya kalau Mas Barit lah. Ngomong enggak bujur. Nah, amunnya kada hendak berkorban kada kawan. Kita bermulut ini nah, Baritai. Bermulutan ini nah, ada nang dikorbankan apa? Duit, waktu. Awak juga segala macam kesehatan ya kalau. Nah itulah yang dikorbankan. Nah terlepas daripada membuang ego masing-masing ya lah. Nah itu pengorbanannya. Nang saikung hendak menapak sambil guring, nang saikung hendak menapak sambil kerasukan, nang saikung hendak menapak sambil apa, sambil ibaratnya mahayati. Nah kalinya ada aturannya. Jar guru Latif yang kayak ini menapak. Jangan sambil guring, jangan sambil menghayal, jangan sambil mengatakan apa ngarannya inol. Jangan sambil mengatakan anu Injil Elga ya lah. Jar tahu aja. Nah, itu disamakan, diratakan. Membuang daripada ego masing-masing. Ya kada. Lalu sama, lalu rata. Ya lah. Nah, lalu nang jadi irama karena dibuang dari apa dikesampingkan ego masing-masing.
Lamun kita mendahulukan ego masing-masing kada kawa. Nabi Muhammad kada mengajarkan seperti itu. Ya kada. Lawan jua majelis yang seperti ini yang pernah didatangi oleh daripada wali-wali, apalagi wali majzub, itu wali majzub itu sebenarnya tidak mati. Kada matinya. Jasadnya aja berbuat ke dalam tanah, tapi ruhnya itu berbulik ulang. Jasadnya berbuat ke dalam tanah, ruhnya berbulik, lain kayak kita mati. Yusuf mati namanya. Dasar bujur-bujur matinya, berbuat ke dalam tanah, ditakuni oleh malaikat. Marabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka wa ma imamuka wa ma kiblatuka wa ma itiqaduka. Ya kada? Itu di dalam kubur ya kada? Nah amun wali kada berlaku. Wah berarti kada berlaku aja wali itu aja. Kada berlakunya di dalam kubur itu ditakuni. Kita ambil contoh. Imam Sibawaihi. Imam Sibawaihi ini pengarang ilmu nahwu. Ya kada? Pengarang ilmu nahwu bagana di Andalusia. Di Andalusia tuh wah ini dia di Catalunya. Spanyol. Wah, bubuhan Barcelona nih, Catalunya, Madrid ya lah. Nah, Granada. Terus sama Granada itu negara Islam juga dulu karena dikuasai oleh dinasti Turki Utsmaniyah. Mamluk, habis itu dinasti Saljuk. Nah, itu sudah lawas di negeri Eropa itu. Lawas Islamnya. Lalu apa? Lahir di situ seorang imam yang bernama Imam Sibawaihi, mengarang ilmu nahwu. Ilmu nahwu itu supaya kita membaca kitab kuning kawa. Ya kada mencari di Google terjemahannya. Nah, baca di Google. Nah, pemanya membaca di Google ya kada bingung. Amun ilmu nahwu ini adanya. Ya kada ilmu nahwu ini apa bacaannya haddatsana Nabi sallallahu alaihi wasallam man lazima. Apa? Ya kada man lazima istighfar. Nah, itu harus membacanya dengan ilmu nahwu lawan sorok tadi. Lalu Sidin itu tuh mati, meninggal, wafat, masuk dalam kubur, masuk ke dalam kubur. Sekalinya napa limbah dipatak di dalam kubur, ditakuni oleh malaikat munkar lawan nakir. Ditakuni, marabbuka. Karena Sidin itu ahli ilmu nahwu, ditakuni Sidin pulang malaikat balik. Marabbuka. Man itu apa aja Sidin alamat fiilnya? Oh bingung malaikat kada usah sekolah. Malaikat apalah aja malaikat. Ih, malaikat bingung. Petakun lawan nakir pulang, kir-kir. Nyawa tahu lah jar. Jadi ujar nakir jangan nyawa, ndak kan bisa sekolah juga. Mulai bahari ndak kan bisa sekolah, masalahnya ujar nakir. Langsung menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kejadiannya nih. Menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, kami ini bingung ya Allah. Kenapa ya Allah taala? Menakuni orang tapi ditakuninya balik. Siapa orangnya? Ngarannya Sibawaihi dari Andalusia. Itu ya Sidin waliku. Sidin tuh nama ngarang kitab apa ngarannya? Matan Jurmiyah. Nah, Matan Jurmiyah dikarang Sidin. Tawaf Sidin di Ka'bah. Kitabnya itu umpat mengelilingi Ka'bah. Kitabnya buku liling. Karena apa? Karena Sidin wali. Ya kan? Nah, limbah itu pulang ada lagi. Jangan wali Jangan wali. Nabi pun kada mati juga sebenarnya. Coba Nabi Isa ada di langit kedua lawan Nabi Idris. Kada mati. Karena sudah ala inna auliya Allah la khaufun alaihim. Itu sudah. Ya kada mau matinya. Lalu apa lagi? Coba kamu pernah lah. Ikam ditelepon malaikat Ijrail aja sudah guludupannya lah. Nabi Musa itu nah. Kopi kan datang malaikat Ijrail sang penyebut nyawa. Takajut Sidin, ditampar Sidin. Boleh malaikat ke atas langit. Kenapa ajar Allah Ta'ala? Ditamparnya Musa. Bebulik pulang ke Allah Ta'ala, cabut nyawanya. Nang ada aja sudah habang, biru-biru tampar.
Nabi Musa ini mengacak janggut orang bisa jadi putih. Ya kan? Siapa kakaknya Nabi Musa? Nabi Harun. Nah, bebulik pulang. Apa malaikat Israel tadi. Mbah itu pulang apa? Nah, ujarnya Nabi Musa datang pulang ini nih. Keadaan Nabi Musa ya, kita berpandiran aja. Kita nih santain aja, pengen lekit rokok dulu. Jadi kisahnya apa? Mbah itu apa? Ulun ini ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mencabut nyawa pian. Mati aku berarti lajar. Inggih mencabut nyawa mau penghidup ulang. Mati. Oh ya. Cabut nyawa lawan ibaratnya ujar Nabi Musa itu standar aja. Standar nasional aja cabut. Kada usah nang pina-pina mana senang standar manusia biasa aja. Tapi aku merasani aja limbah itu bulikakan pulang. Nyawaku ke dalam awakku ini. Wah, ini ngali bener nih, kurang mati hidup pulang. Oh, sudah. Ayo, pian berabah ujarnya Nabi Musa, ujarnya malaikat Israel berabah. Sekalinya Nabi Musa tadi berabah, dicabut nyawanya, mati sidin, dibulikakan pulang nyawanya ke awak sidin. Lembah itu napa ujarnya Nabi Musa? Waduh, ujarnya Nabi Musa sakit dua sekalinya. Nah, ditakuni malaikat Israel, kayak apa rasanya? Ujar Nabi Musa kayaknya rasanya itu kayak atau seperti ini ditatak tangan nih, nah dilubangi lawan apa ngarannya lawan lading di si apa nih apa uyah garam, nah 1000 kali rasanya seperti itu. Hubungan kita tuh kalau sini sibit sedikit, nah dapatnya makan mie, iyalah makan mie bakaring apa dinya luar biasa. 1000 kali itu kan namanya 1000 kali, 1000 kali ya kada. Nah itu yang standar. Nah, amun Habib Merah ini meninggal untuk bemaulid, sidin bepandiran dulu. Bepandir bukan sekadar bepandir, memberikan wejangan-wejangan, nasihat-nasihat agama kepada murid-murid sidin yang ada di Tenggarong. Sekalinya besidin itu bepandir itu anu lagi ujar orang Banjar tuh kada bebuku baruas, kada anu lagi nih. Karena apa ngarannya? Kada jelas lagi bepandir. Tatilung. Habis itu dibawa ke rumah sakit koma. Hilang kesadarannya. Subuh dinyatakan meninggal. Ini ya. Aku telepon Habib Merah itu bilanya mangkat jauh hidup pulang berarti sini nih. Sekalinya orang menyahuti Habib Merah sudah kada ada lagi ya. Nah itu sepenggal cerita daripada Habib Merah. Aku pernah juga melihat daripada mataku sendiri, Habib Merah itu pernah menyimpan tongkat itu di sini. Menyimpan tongkat itu di sini. Langsung di sini tutupi, hilang tongkatnya. Itu waktu di Banjarmasin. Kan tongkat bila sidin turun pada mobil tuh di jubah sidin cuma diaduk ini. Keluar lagi tuh. Itu karomahnya. Tapi kada karomahnya itu yang kita cari. Istiqomahnya Habib yang kita cari. Iya kada. Ada juga tandanya sidin masih memonitor kita. Ada beberapa waktu lalu kawan kita yang di Barabai itu datang ke sini. Aku dimimpii oleh Habib Merah. Habib Merah itu ujarnya lawan aku minum satruk manis. Ujarnya. Itu tanda Habib Merah masih memonitor murid-muridnya atau ujar Habib Merah itu kawan-kawannya. Sidin kada madahkan murid tapi kawan Habib. Nah, ini siapa nih jarak? Halus kayak ini kah? Siapa ini jarak? Kawan Habib. Nah, yalah karena oh ini murid kok. Oh ini karena sistem sidin sistem Rasulullah ada murid yaitu hanya ada sahabat tadi. Nah, lawan sidin bilanya diundang, bila sidin kada mau dasar kada mau hadir. Amun sidin hendak hadir dasar hadir. Ada juga sidin pernah kada hendak diambili bemobil ujar kawanku. Bemobil harat Pajero kada mau, ambili aku pakai taksi Cempaka. Jadi betaksi Cempaka. Jarah ke Gambut, kau ada Guru Bakri.
Nah itu taksi Cempaka tuh. Padahal orang sudah nyiapakan Pajero. Cuma Habibnya hendak taksi Cempaka. Cuma taksi Cempaka tuh kubung dola. Duduk di muka sih dia. Nah, murangnya ganal jadi rongkok gitu nah. Nah itu ada kawanku nyepirakan dulu. Sudah siap ya no. Pajero sudah nih mau ke rumah Sidin. Wah mobil apa ini jar? Ganti apa Bib jar? Taksi yang kesan ke Cempaka jar. Mau tak aja ya kawanku. Jadi umat jar. Amun kita ya kalau motor naharat menggawa. Nyaman jar kawan. Nyelain Habib tuh. Lawan Habib itu jangan ketulahan hidup maupun mati. Jangan ketulahan. Kenapa? Bila ketulahan apa dicabut kena berkahnya. Ziyadatul khair. Berkah itu adalah ziyadatul khair. Bertambah-tambahnya kebaikan. Asal muasalnya nah rancak umpat ke situ kemari bamaulud. Wah, umpat bamaulud ke situ kemari. Ya kada. Ya Rabbi salli ala Muhammad asyrafi badrin bil kauni asyraf. Bacaannya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala ziyadatul khairnya. Ubah. Hati-hati. Ubahnya. Kitanya kan mengubah, kelakuan kitanya mengubah. Itu nah hati-hati. Kita mendapatkan hidayah itu nyaman Mas Baritai atau Mas Brenda. Mendapatkan hidayah itu nyaman aja. Wah mudah dapat hidayahnya, dapat hidayah. Yalah. Limbah itu menjaga hidayah ini tetap ada nih tunang alihnya. Menjaga hidayah ini nah. Nah hidayah beginian toh supaya masuknya hidayah beginian aja. Menjaga hidayahnya ini nah, tetap di sini tuh nah, di wadah kita tuh nah itu kali mana. Ya kada. Bisi hidayah, ada bisi taufik kada rami juga. Taufik itu apa aja? Nih yang dipandirakan paham. Iya kada? Paham dipandirakan. Nang jar kawan A, jar kawan B. Ini kada jar kawan A, ini apa? Jid. Karena apanya? Karena dapat taufiknya. Model kayak kita sekolah di Darussalam Bahari. 6 tahun sekolah kada mau paham. Oh malu jod. Ya kada. Sekalinya taufiknya ada. Tapi tugas kita tuh sekolah aja mate. Tugas kita sekolah, paham kada paham tuh urusan Tuhan. Ya lomat lah. Wah, pas mana kami nih. Tapi jangan guring ini kada. Oh, jar kawan jar tugas kita sekolah, paham kada paham tuh urusan belakangan. Yang penting guring dulu. Maulah itu. Yalah. Nah. Lawan jalan habaib. Yang kita umpat ini jalan tarikahnya habaib. Ya kada. Di mana jalan habaib ini banyak orang nang kada tahan, iya nang diambilnya barokahnya, dicabutnya. Ingat aku Bahari lagi zaman sekolah di Darussalam belajar wadah almarhum Guru Haji Samsuri Golib. Nah, nyawa nangai ke rumah Unda nih nah, bajalan batis, ada nama jalan batis, ada nama sepeda motor, ada nama motor. Tuh karena apa nangnya sini? Karena apa kesini? Karena nyawa mendatangi barokah ada di wadah Unda. Bila nyawa sudah ditutup, dihijab barokahnya kada melihat nyawa ini buta. Lalu napa? Nyawa kada ke wadah Unda lagi. Itu Bahari ingat benar. Sebelum sidin garing. Makanya kita harus bisi guru. Harus bisi guru. Bila kada bisi guru selesai dah. Man la syaikhuhu bahwa syaitanu syaikhuhu. Barang siapa kada beisi guru, maka iblis setan gurunya. Iya sekandak ini anak nangkai apa kah? Hendak membunguli orang kah? Ya kada? Hendak mengibuli orang kah? Coba mun bisi guru nyawa nangai baca doa ini. Nyawa nangai jangan nangka itu, ngini nang dibaca, ngini wiritannya, ngini anunya, ini anunya. Karena ada guru. Bilanya kada bisi guru ni sekandak inya. Anak bulik ledeh kayaknya ke rumah nah.
Anak bulik subuh kayaknya napa ledena aur anak bawa minuman aja. Karena kan ada gurunya. Lalu napa ujar guru Baharuni masih hidup gurunya. Halo guru Baharuni. Lah, kemur cirin lah. Nah, tuh. Subuhan ngampangantuk-antuk aja cirin. Ujar guru Baharuni mencari guru nang menjadi murabbi itu bagaikan mencari belerang nang warnanya habang. Artinya ngalih. Itu Sidin madahi dulu waktu itu Senin pagi pengajian mbah subuh sebelum sekolah. Nah itu bahari coba ikam tuh sekolah. Nah situ dulu. Ini gak ada melandau kayak mana ke pengajian. Nah, aku bahari itu pengajian itu tuh apa ngarannya? Wajib hukumnya. Wadah Abuya, wadah siapa ngarannya? Wadah Arwah Guru Supian. Disambung guru Padle wah ini ya kalau. Nah, habis itu apa? Wadah guru Sansuri Besayangan. Wadah guru Samsuri Golib itu minta bacakan kitab. Wadah guru Baharuni pagi. Nah, urang bahari apa? Kada urang bahari jobang lah. Urang sekira dapat apa ngarannya istiqomahnya nang kayak itu. Ada wahini Darussalam umay. Yang penting dulu fotonya, aduh, kayak apa? Bahari, kada kawa Darussalam numbina macam-macam bahari. Menjawab pada guru aja sariki kawan. Bahari. Ingat benar ada orang dulu, orang Banjarmasin menjawab guru bahari. Lain gurunya nu menampar, kawan diiga nu menampar. Karena apa kawan ambil akan hati. Kada baadab ya. Nah itu dahulu. Limbah itu bang kayak apa kita Mas Brenda umpamanya kita kada bisi guru. Kan ngalih mencari guru yang seperti itu. Kamu baca ini, kamu baca ini. Ikam harusnya nang kayak ini. Ngalih lo mencari guru, lalu apa? Salawat dijadikan guru. Salawat, membaca dalail, membaca maulid. Ini baca maulid dijadikan guru rutinan. Bukan hanya sekadar konsumsi publik. Dipasang di SW, di SG, di status Facebook, artinya aku maulidan. Bukan itu sebenarnya. Ya kada, tapi apa? Supaya ini istiqomah, supaya ini tetap berkah. Itu sebenarnya. Nah, embeh itu pulang kita menghadapi nispu. Hari ini terakhir kan apa? Maulidan. Masih ada lagi? 2 kali lagi lah. Iya. Minggu kena wadi kamu je. Insyaallah. Apa munjun ke dulu kita supaya ayo makanannya. Nisfu Sa'ban. Malam Senin nih Nisfu Sa'ban. Orang nang Nisfu Sa'ban itu adalah kalau di Jawa ada Mas Brenda Nisfu Sa'ban. Enggak ada. Tapi kalau di daerah kayak Jawa Timur itu ada. Kayak di Pasuruan, Bangkalan ada. Di Bangil pastinya. Ya Allah lah, nang lawas di Bangil nih. Kada kurang gitu sini ada nang dari Trenggalek, dari Bangil. Kamu dari mana? Dari surga kah? Minunggu terus. Nisfu Sa'ban itu Mas Brenda adalah pengangkatan catatan daripada setahun. Pian tuh setahun beramal beribadah. Ada nang kada ingat baudo sembahyang. Catat, malaikat saking ngantuknya ada ingat baudo, catat. Ada nang ingat baudo, ada nang ini, ada nang itu, ada nang ini, ada itu. Dicatat, dikumpulkan selama setahun, diangkat ke atas langit catatannya itu. Itu sebenarnya adalah malam Nisfu Sa'ban. Masjid ini menggawe lah. Gawe lah. Hah? Karena apa? Wah, ini kayak apa ini? Anu nih ketua remaja nih. Aduh. Ayolah. Yang ditegah daripada malam Nisfu Sa'ban, doanya tertegah. Pertama, orang yang membiarkan daripada minum-minuman. Itu tertegah. Anaknya minum-minuman, kuitannya membiarkan aja, itu tertegah. Dan orang tua laki bini yang tertegah di dalam malam Nisfu Sa'ban adalah orang tua yang membiarkan anak perempuannya keluar daripada lakiannya, di bawah lakiannya. Itu tertegah.
Yang ketiga pulang orang nang aduasa. Aduasa tuh tip. Nyawa disambatinya pesek oleh Haji Ahmad. Kasih nih pulang sekalinya saya kong. Haji Ahmad nyawa disambati Latif. Hidungnya benar unta. Nah itu kar dapat orang yang aduasa. Di sini pemandir lain, di sini pemandir lain. Ya kar dapat. Yang ketiga pulang, itu yang kedua. Yang ketiga pulang, nah Pak. Yang ketiga, orang yang mengakali daripada makan harta riba. Ya. Limbah yang ketiga, yang keempat pulang orang yang apalagi mengakali daripada minuman khamar. Mabuk terus. Tapi kok iya membaca di ini saban ya Allah ya. Nah, sampai di atas langit yang pertama aja tuh. Nah, itu harus sampai sangkut. Bahkan apa gerang kamin jadi naik ke atas doanya jerah. Di atas tuh ada Lauhil Mahfuz. Ya kada. Bila ngaran askia gugur berarti Sukhari mati tuh. Lima langit pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh. Itu apa lagi? Aras, Sidratil Muntaha, ya kada? Hanyar alam Rabbani. Alam gaib. Alam Rabbani. Nah, Sidratil Muntaha ini adalah Lauhil Mahfuz. Pohon, ya begini nah. Pohon. Nah, kenal pohonnya rindang. Tapi ada di sini nah kuning daunnya dah. Ngarannya Muhammad Arif Askia, plak gugur mati ya Mia. Nah itu habis sudah kisahnya, habis. Nah di atasnya tuh ada lagi di atasnya Sidratul Muntaha, Aras. Aras tadi adalah Mahfuz, Sidratul Muntaha ada. Tempatnya Nabi di situ terakhir lawan Jibril. Ujarnya Jibril bila aku lanjutakan hancur awakku. Hanya alam Rabbani, alam hening naik ke atas itu. Nang Nabi saurangan naik lawan sandalnya. Saurangan Nabi naik. Tapi sebelum naik tuh ujarnya Jibril, aku ingin Sidratil Muntaha sini aja. Ayo kenapa ajar Nabi? Maka kita tulak bimbai. Kenapa jadi kamu meninggalkan aku? Ujarnya Sayyidina Jibril, bilanya ulun gini, Rasulullah ulun tarusakan, ulun hancur. Karena ulun diciptakan daripada nur, daripada cahaya. Hancurnya naik daripada alam Rabbani itu hancur. Lalu napa? Naik Nabi Muhammad. Oh gitu, ajar Nabi Muhammad kada kau berdapat kita ya kena ya lah hancur ikam. Lalu naik tadi Nabi sorangan. Alam nang di mana alam itu di dalam apa dijelaskan hening. Suara di situ Nabi Muhammad bertamu lawan Allah Ta'ala. Nang kata kami selehe, saya kayak apa Allah Ta'ala tuh jalan. Ada kayak itu. Laisa misli saya bang. Di situ nang duduknya tahiyat awal. Duduk awal ya Pak. Nah Nabi bertamu Allah Ta'ala. Tahiyat awal. Tahiyat awal, makanya Mas Sufi doa kita, amal kita naik ke atas itu, pilih oleh malaikat tur ke atas itu. Nah ini nang sembahyang kada wudu semalam, ini nang anu semalam, ini nang sembahyang begaya belum puasa, ini anu, ini kada aduh ya Allah ya Rasulullah. Ingatakan nih bebuannya nih nasi. Bujur belum puasa nih kada. Aur nang kada pang kesah nang kealiman benar. Ada nang ini anu jarak aku kada anu bebuan tuh sembahyang 8 rakaatannya. Orang 20 nang memandirakan anu nang memandirakan nang ini kan cuma aur
dipermasalahkan, wah nyawa 20 muyuhi juga aja. Ingat kan bujur tuh anak 28 kan. Cuman kita Ahlus Sunnah wal Jamaah menggawe 20 tambah 3 lawan witir. Ingat kan lo? Ini kadang mencari nang nyaman. Tulak ke Banjar situ. Mencari nang setumat. Imam sudah cepat sembahyang 8 rakaatannya pulang. Jam lewat seperapat tuntungan sembahyang. Kau mau kopi setumat. Kita batahlilnya sedikit ya lah. Jauh malam pulang, malam ini kita memakan iwak garih ya lah. Batahlil kita ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu bi'adin wa lam yulad wa lam yakul lahu ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل واد وحدين وصل وسلم على سيدنا محمد بالمعنى على يوم الدين وصل وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عباده من أهل السماوات والأرض ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا بقدر علي ساداتنا بكتب عمر وعثمان وعلي وسائر أصحاب رسول الله أجمعين وعلى التابعين وبإحسان إلى يوم الدين ورحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين يا الله يا قيوم لا إله إلا أنت يا الله يا ربنا يا واسع المغفرة يا رب اللهم آمين. لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا سبحان الله وبحمده سبحان
سبحان الله العظيم سبحان الله العلي العظيم سبحان الله وبحمده اللهم صل على حبيبك وسلم على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الصحابة والخرباء وتابعين بإحسان لهم إلى يوم الدين، وخصوصا إلى روح الحبيب عبد الله بن أبي بكر بن سالم، Irah bin Basran Haji Ali Armani bin Haji Arsuni, Basran bin Ishaq Hani binti Abdul Ghani. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi والضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم وما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا إلهك الذاكرين ولنعميك شاكرين وعلى قضائك وقدرك من الصابرين ومن الحلال مرزوقين وعن الحرام معصومين في الجنان منعم علينا بعيد وإلى وجهك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربي ناظرين ردنا إليك مردا جميلا جليلا ولا تجعل لهما لي شيطان علينا في سائر الممات ولا قبله ولا بعده قيد السبيل واسبتنا اللهم على قراءتنا هذه غير أسى وجب جزاء وأجر منك عظيما وتقبلها منا بفضلك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل لهما يا مولانا ثم قرأنا قبرناه وحلمنا زيارة في شرفه نبي الأكرم صلى الله عليه وسلم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين بإحسان لهم إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح أربعة أئمة المجتهدين المقلدين من العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والمفسرين وسادة الصوفية المؤمنين أجمعين. ثم إلى أرواح من قرأنا بسببهم وتولى القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم وإنتم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح من لجم قربه من أمة المسلمين كافة عامة من لزائر ولزائر لهم. اللهم ارحم جميع برحمتك أسلنا وبفضل جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجب انكسارنا واقبل انتظارنا واختم بصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا يتم في غفلة ولا تأخذ على ذرة وجل آخر كلمة بهذا قالوا لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا لها مساعي مصباح سن عليها من كبورنا وانفعنا وارفعنا بها مال ولا بن إلا من أنت الله بقلب سليم. ثم إلى رؤيا وإخوانه من الأنبياء المرسلين وإلى الملائكة المقربين والمقربين إلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وكل وبيت من المشارق الأرض ومغاربها وبحرها أينما كانوا وكان كائن في علمك وعلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى سادتنا أهل المعنى والشبيك والبكي والمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وخصوصا إلى روح الحبيب عبد الله بن أبي بكر بن سالم إراه بن بشران هاجي آل بن Haji Arsuni
Basran bin Ishaq Hani binti Abdul Ghani. Allahumma ja'al fida'an lahu minan nar wa fikakan lahu minan nar wa itqan lahu wa sitran lahu wa hijaban lahu wa hijaban lahu wa hijaban lahu wa hijaban lahu. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma zakkirna minhu ma nasina wa 'allimna ma jahilna warzuqna tilawata ana wa alana hujjata ya maulana ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Kita membaca doa Saifi yang laki dulu. Kita membaca doa Saifi yang laki karena di akhir zaman orang